Karbi Anglong lapen Meghalaya State adui ahoi alam kike non lapuchot kalilo. Bonta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council keja kethe keding atum labangso adui ahoi alam ke aputhak thangnat kachingki kachingvai kithirthip kavedet ajok adui ahoi kedo arat atum pini arni anta kesung phonangbomlo. Ahok Karbi Anglong lapen Meghalaya State adui ahoi alam ke lake non puchot kali. Kedamtang penang an aningkan pen setame suluk sodak si do. Lapuson adui ahoi alam ke pen adai kave abangphu atum tame apran kedam nang tame dolo. Bonta isi kemanghu meme alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council keja kethe keding atum along along mei meeting along kaningje ke Karbi Anglong along leke chujeng bajir ta bang aphan ithekthe pu alam ke lamdak asonsi non apor cheman rong. Arni arni Meghalaya along kedo arat atum Karbi Anglong alongle nangkacheraiji aphan bidi kanglim pen setame nangparbom tanglo. Lapen risim pen setame ahoi along kedo a-Karbi atum aphan kether tekang lapuson tame do-olo. Bonta pini arni anta kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kelangdamji aphan kamatha avedet. Isi kemanghu meme asonsi non apor dokok. Kedamtang April tarik 15 arni dak ilitum adunghet kedo Molan arong asor atum. Molan ate Mojem arong asor atum ke-ongdung amuluk vangsi dak Mothadi arong asor kacho-evek kachosomvek lothe pen chenglok, pine Themuki, Thengkiching lapen Arphek ke-etang setame latum phur-et seme ke-ip-et pusi dak arong atum pen birta longpon lapen kove arong pusitame penang an kove arong pusitame panahok ponlo pusi birta longpon. Lasi labangso alam pusitame dak arong atum pusitame council kachari atum aphan alam palelo lapen palelo puvoiphit setame pini arni anta nangkahumri avelang. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency Jirikindeng police station keparlo Mothadi arong along Karbi Anglong arlo nangkedodun Mojem arong achomang atum kedamtang niphai 15 arni vangpaksi hadak kedobom a-Karbi arat kachoklem kachodam pen kacho-e kachosomvet thengpi thengphrang mate ador kedo ahormu paheno tekanglap ajok pini Mothadi arat atum ning kangsamsi chepaklangpon. Nelitum aphan kali si tarik 15 arni hadak nelitum nijirpi pen hanso ke-e lo, anparke mendu along osomar pen sanglo. Anke lason chomang atum bang vangpaklo, osomar si nangthanlo, anke o chelangdun si nangpulo, chelanglo, anke chelangdun apor ke chomang atum ke la luthe ajat ta nangkechorloklo, anparke ta phu-et methor-etlo, anparke nelitum amendu along si osomar pen dolo, kaphere ong miklok chotchatlo, anke nelitum aphan nangpulo jo patta ta do nelitum ke lak a nelitum ke nelitum arlo ke pusi nelitum aphan nangpulo, anke nelitum ke thangta chinine alam ta ari thekthe, ari thek pusi ta pulo thakdun thekthe ajat lo. Lapen labangso ning kangsamse chepaklangdet pen alomso apor aphi Meghalaya administrative atum vangthupaksi labangso alongle ke Meghalaya lang pu pen penang an ther tekang pusi hadak arat atum pen pachini. Mo thiklo jon aphi nelitum vangthu hala anke ehem lone, kopi lone nelitum nangselam thuji pusi nangpu tekang. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.